Auhinda ikka tore saada. Kõige toredam on ilmselt esimest auhinda saada. Et ma usun, et kui inimene võidab mitu olümpiamedalit, siis esimene on ikka kõige eredamalt meeles. Auhinnad on üks võimalus, kuidas siis inimest tema töö eest tunnustada. Ja kahtlemata on igasuguses tööst tunnustus väga oluline. Seetõttu loomulikult auhind on alati väga hea meel saada. Ehk et see on siis ikkagi kinnitus selle eest, et töö on hästi tehtud, see on kellelegi silma jäänud, selles on midagi sellist, mida teistele eeskujuks seada. Igasuguse konkursi põhiline liikumapanev jõud on ikkagi fame. Kui sa midagi võidad, siis peavad sellest kõik teada saama, et sa oled seda võitnud. Ma usun, et auhindu jagatakse ikkagi sellepärast, et valdkonda edasi viia. Et inimesed pingutaksid, mõtleksid välja midagi sellist, mida varem ei ole tehtud. Ma arvan, et see on rohkem selline eriala inimeste soov. Ega laiema üldsuse silmist, ma arvan, et tiitlid nii suurt kaalu ei oma. Sellist üldist koori nagu kindlasti ma ise agentuure valides ei ole küll kunagi silmas pidanud, et peaks nüüd vaatama, et küsima, et ja palju siis neid auhindu ka agentuuri töö jooksul on kokku võidetud. Igal Eestis pika ajalooga korralikult tegutsev reklaamiagentuuril on oma seinal piisav kogus erinevaid värvi mune reklaamiauhindu veel selle ajal silmas ja ma ei usu, et ükski klient valib agentuuri endal nende reklaamiauhindade baasil. Pigem ma arvan, nende üle on hea meel kindlasti nendel agentuuridel endal ja juba konkreetselt nendel inimestel, kes selle projektiga olid seotud. Kliendi seisukohalt ma usun, et olulisem on nagu see pool, et vaadata, et milline see töö on ja milline on siis agentuuri portfoolio, mitte niivõrd, et mitu auhinda on, küll aga, et kas siis sealt agentuurist võiks tulla silmapaistvaid tavapärasest erinevamaid lahendusi. Kuldmunal vaadatakse ühe konkreetse loovlahenduse professionaalset taset, et kas ta on tehtud loovalt ja originaalselt ja nii edasi, siis turundustegu puhul vaadatakse hästi palju muid tegurid ka, tulemusi. Tulemused on seal väga olulise kaaluga. Kliendi seisukohalt kindlasti iga klient vaatab ikkagi oma müügitulemusi, ehk et ega sellest heast reklaamlahendusest ei ole ju kasu, kui see rahaliselt või müügikäibeliselt või maineliselt ei täida siis soovitud eesmärke. Teoreetiliselt võib kuldmuna võita mõni reklaam, mis on väga hästi tehtud, aga äriliselt täiesti läbi kukkunud, siis turundustegu puhul on see äriline tulemuslikkus väga tähtis. Ma usun, et selline hea auhindade süsteem on selline, et kus siis osad auhinnad on antud selle põhjal, et oma keskis antakse ja mõned teised auhinnad on antud siis selle põhjal, mida selline laiem avalikus arvab. Me anname välja ühe, põhimõtteliselt ühe pea auhinna. Kuldmunal anti välja vist üle 100 muna. Et ma arvan, et see ühe auhinna kaal on teistsugune. Kui oleks üks ja ainus, oleks päris palju konkreetsem, kui need on 10 või 50, et kanti neid kategoorid on kaunis palju, siis see üks tervik ja üks number üks ei tule nii selgelt esile. Teiselt poolt, miks ma pean nende kategooriate paljusust oluliseks? Iga spetsialist on tegev ju mingis kitsas lõikes ja kes on teinud nüüd konkreetselt parima sotsiaalmeedialahenduse või parima digireklaami või mõne muu spetsiifilisema, näiteks pakendi kujunduse, mis tolles hetkes nende kriteeriumite alusel on parimas kujundatud, on minu meelest ka tore, et saab tunnustatud. Kus see tasakaal täpselt on, ma julgesin hinnangult anda, see on nüüd reklaamitsunkti pärusmaa juba rohkem minu hinnangul, et see on nende mäguma.